Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer recetas de slime y voy a sacar ahora todos los ingredientes. 3, 2, 1. Bueno chicos, estos son todos los materiales que vamos a utilizar. Ahora sí vamos a empezar. Bueno chicos, la primera receta que vamos a estar haciendo es de harina con agua. Entonces vamos a empezar. Bueno chicos, sigo revolviendo y revolviendo, pero la verdad la mezcla no funciona. Así que fue un fail. Ahora sí, vamos por la tercera receta, así que vamos a traer los materiales. Ahora sí, ya que trajimos los ingredientes, vamos a empezar. Seguir moviendo. Más o menos ha salido un poco, pero está un poco pegajosa, ¿verdad?
aguado, entonces la receta fue un fail. Y vamos por el sexto final. Vamos a traer los ingredientes. Bueno, ya trajimos los ingredientes y vamos a empezar. Le eché un poco más de maicena y ya se empezó a hacer como una masa, miren. La textura es súper rica. ¿Ven? La textura es súper rica, miren. Es súper relajante, la verdad. Pero no se puede quedar tanto como un slime, ¿sí? Pero la textura es rica. Me salió bien. Bueno, chicos, de las 7 recetas que hicimos salieron 4 y 3 no funcionaron. Entonces yo voy a decidir cuál es la ganadora y cuál es la perdedora. Fue el que hicimos con silicona con agua. Miren, ya se